Tam maw Zomi mipihte, tuni-in ah Public Voice TV, Zoland Voice TV, podcasting te panin ah khatvei a thakin hong mawk kik ung. Tuni awareness program panin ah i kikup dingin ah Theodosian kulhpi tawh kisai kikup dingin ah kong teel uh hi. Zoland Voice TV panin ah kei ka min Na Lian hi. Algeria gam a om Constantine khuapi ah a kilam Theodosian kulhpi pen kum 9 sung bang a kilam hi-in, Constantine khuapi a om mipite adingin ah a kikembitna, a kileh a kikepbitna khat ahi hi. Ahi zongin September 25, 737, November ni 6, 447 le January 448 hun teng zinlinna hangin ah kulhpi a tamzaw kisia in galvilna tausang 57 bang kisia hi. Tua hun laitakin Attila Hun kumpi Hungary thahat mahmah ahih manin kumpi Theodosia patau in ah khuapi ukpi Constantine kiang a manlangin kulhpi lamkik ding thu pia hi. Sum om lo, mihing tha kicing lo, hun tawmno bek om ahih manin Constantinus lungmang mahmah hi. Hih hun lai Roman Empire sungah kimawlna minthang penpen sakol lengkai tai kidemna ahi hi. Tua hun lai bawhlung suih bangin a pawlpawlin kikhen in ah mihaute, gam makaite neih hitekin kidemna pen a tualpi sungah a zo a lel cih bek hi loin hauhna, vangneihna, thuneihna ciang dong kidemna ahih manin thupi seh mahmah uh hi. Kilang neih mahmah lai uh hi. Nikhat Constantinus in tua kidemna kipat ma-in maitai het lo sa-in a khut lamin mipi le kimawlte tung kulhpi lamkikin i khosak kei leh i kimawlna, i nopsakna, i neihsate Hun kumpi khut sung tung ding hi. Tua ahih manin khuanu khuapa minam khempeuh kulh lam dingin kong muang hi, ci-in thu gen hi. Amau kipawlna lapite amau mun tekah sa ngeingai kawmin kulhpi lamkik uh a, kum 9 kilam kulhpi ni 60 sungin lamkik zo bek tham lo, kulhpi mai-ah kulhpi hu dingin kulh nihna lam man lai uh hi. Tuni hih awareness program ong ngaite tungah i kitheihsak nop diakdiak in ah a kilang neih den mipi kipawl theihna nam nih om hi. Khatna ah inter-objectivity, a huampi mungtupna ah khut kilet theihna. A nihna ah intersubjectivity, aituam deihna ah khut kilet theihna ahi hi. A huampi mungtup om loin aituam deihna bek tawh kipawl kalsuanna ah kipumkhatna om thei lo hi. Tulaitak pen Zomi bup, Kawlgam bup in a huampi mungtup ahi galkap ki-ukcipna pan suahtak nadingin i hanciam laitak hi a, hih a huampi mungtup i gualzawh mateng thu nengneng thu dangdang tawh buai loin i kipumkhat ciat ding tuni-in ah Zoland Voice TV panin ah hih hong ngai mipite tungah hanthawn nuam in ah hong zawn nuam hi ung. Tukal a dingin ah kong gen ding uh tua teng hi inteh, maikal ah kimu kik ni. Lungdam mahmah ei.